Aqyuif nyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma arlawq. Nymrcif khawfni aryamq par keuvlar nae ngaq naeq-aer mawrjoer aryamq par keuvlar mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jacawq ma arlawq. Laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq par keuvlar mirnae aqyuif nyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Nymrcif khawfni parya mawrjoer mirnae laqkhaq caer mya arlawq. Aqyuif nyir deuq nymrcif lar-anr nae hawr-eu yawqghaq navluf arlawq tersar gaqlar mya laf maqgaqlar nya laf laer khawf, bof khof naeq laf yawq laer shar jeq pyeuf ma arlawq. Hawr nae maqbof khof nya nar khawfni laqma khawf diqnaeq laf-awr nae, maqngeur nar khawfni nuima arbar khawfni diqnaeq laf nya mae de arlawq. Teumirnae laqkhaq caer nya heujawr nar arlawq, nyiq jawr tiq jawr pyeuf mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aryamq heu bae-euq heu arlawq, yawshuif shuif laer ghae mirnae yawqjawr navluf aryamq khar keuvlar ngae khawfni nuima caer tanqtanq mya arlawq. Aerkhawfni Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aryamq heulof parya-awr nae Miqyaer-euq dawqkawq-anr ghoe-awr nae tiqkawv lof ghaq ya yurgeuf aryamq heu taqdov-awr nae janr aryamq bifnaeq laf mirnae khawf ardanqbae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Hawr nae aqyuif nyir yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma laer aermawf jeq pyeuf ma arlawq. Tiqnya aqsiq siq ma, ပါဝင်ပြီးတော့မှ လာပြီးတော့မှ ကျွန်မရဲ့အစီအစဉ်မှာ လာပြီးတော့ ကြည့်ရှုအားပေးတဲ့ ဓမ္မမိတ်ဆွေများအားလုံးကို မင်္ဂလာပါလို့ နှုတ်ခွန်းဆက်ပါတယ်။ ဒီညလည်း အချိန်တန်တဲ့အချိန်မှာ သူက ပြန်ပြီးတော့မှ ဆုံတွေ့ပြီးတော့မှ နှုတ်ကပတ်တော်ကို အတူတကွ ခွန်အားယူတဲ့အချိန်၊ တစ်ယောက်နဲ့တစ်ယောက် ခွန်အားယူရတဲ့အချိန်ကို ပြန်လည်ရရှိတဲ့ ဘုရားရှင်ကျေးဇူးတော် ချီးမွမ်းပါတယ်လို့။ ဒီည ဒီအစီအစဉ်မှာ လာရောက်ပြီးတော့ ကြည့်ရှုတဲ့သူ တစ်ယောက်စီတိုင်း အသံကြားရလား မကြားရဘူးလားဆိုတာလည်း ပြောပေးပါ။ ပြီးတော့ ဘာလုပ်ရင်ကောင်းမလဲ၊ ဘယ်လိုမျိုး အစီအစဉ်ထည့်ရင် ကောင်းပါတယ်ဆိုမှ အကြံဉာဏ်ပေးလို့လည်း ရပါတယ်လို့။ ဒါကြောင့်မလို့ တစ်ယောက်စီတိုင်းကို ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ဒီညအစီအစဉ်ကြည့်တဲ့သူ တစ်ယောက်စီတိုင်းလည်း ကိုယ့်ရဲ့သူငယ်ချင်းတွေ၊ ကိုယ့်ရဲ့ညီအစ်ကိုမောင်နှမတွေကို ပြန်ပြီးတော့မှ share လို့ရပါတယ်လို့။ တစ်ယောက်စီတိုင်း နှုတ်ကပတ်တော်အားဖြင့် ခွန်အားလည်း ရစေချင်ပါတယ်လို့။ ကိုယ်ကြီးပဲ နားထောင်တာ မဟုတ်ဘဲနဲ့ ကိုယ်နားထောင်ပြီးတော့မှ ခွန်အားရသူ သူများလည်း နားထောင်ပြီးတော့မှ ခွန်အားဖြစ်စေဖို့ရန်အတွက်လည်း တစ်ယောက်နဲ့တစ်ယောက် ပြန်ပြီးတော့မှ share ပေးပါလို့လည်း ပြောချင်ပါတယ်။ Teumirnae aqyuif nyir yawqha navluf arlawq, nymrcif nar heugar hawlar aqyuif nyir yawqha navluf khawf, yawqha taef maqngeur, yawqha cawq, yawqha-euq maernmr aqyuif nyir deuq bi hawcaf nyani gharduq aerlawq, shar caf naeqlaf-eu yawf laer shar jeq pyeuf ma arlawq. Yawqha hawr nae ghaq yalar lof-aer, aqcawq khawfni hawr nae ghaq yalar gar noeqtmq ma arlawq. Tiq-aer haeq de aqyuif nyir deuq-eu. Iqbax sarpyaeq ma aqyuif nyir deuq arlawq. Ngar ngaq-euq kawq arcuiv civ garkawv jav mirnae, janr-ir mirnae iqbax sarpyaeq ma de. Aqyuif nyir deuq guiqlanq huiqma arlawq. Nymrcif tiqkawv lof parya mawr joer mirnae, lar-anr dzeur deuq khawfni dawqcawq puq ma de, tiqpov haw de. Lar-anr dzeur nae haw naeqlaf yawqha navluf khawf guiqlanq huiqma de. Dawqcawq puq ma. Yawqjawr navluf arlawq yaerdawq khawqnymr paw nae aqjeq lavkav kharjav ngae, haw naeqlaf-awr nae ghaq bifnaeq laf maqaer, bofkhof naeqlaf-awr nae ghaq bifnaeq laf maqaer, hawr nae guiqlanq bishar caw mawf-eu jeq khawf maqaer, aernaeq laf-awr nae yawqjawr navluf lavkav arsaq saq-ir ngae guiqlanq shar caw jeq jav ma arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq guiqlanq bishar caw mawf-eu deuq jawrnar khawfni bofnaeq laf nya mae arlawq. Teumirnae nuima caer tanqtanq nya arlawq. Aqyuif nyir deuq teumirnae video yawnymr nymr laer tiq hmq haw-ir ma arlawq. Tser-eu guiqlanq dawq garkawv pardmq. Garkawv nyiq, Eqdeq yarkmr-euq garkawv. Ardanqbae deuvma 2 deuvzaq 5-anr nae 25-anr keuvni, Miqyaer Aqdaq bijawr-eu laer ircuf lawrbaq oeq gawv tsmr-eu Eqdeq laer kur-eu gar, zawr muiq-eu yarkmr kmrma tiq kmr bae-euq mae. Yarkmr heu kmr-euq lafkhoer, Sanqlanq aryaev arsiq arluv boeqboeq luvluv ghawqmya jeq bidaef-awr, hozaq nga jir yawqjeq navluf khawf, Eqdeq yarkmr-euq lafkhoer bijawr-euq mae. Miqyaer Aqdaq-anr Eqdeq yarkmr-euq lafkhoer kharjawr-eu jeqzaq khoerdeuq-euq tsawrmyanr bimyanr-euq mae. Miqyaer Aqdaq-anr hawngae, cawq maqbaw-eu mirnae, yarkmr heu kmr-anr tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqtsaq nga laer, Miqyaer Aqdaq-anr ghawqshaq haw gaq-euq mae. Jeqzaq hawr-eu arjir deuq-euq lafkhoer aqyawf-anr cawba nya-eu cawq maqjawr-a. Ngar aqyawf-anr bi cawba-eu gharduq, aqyawf-anr tsaqni cawq tiq ghaq bae ma laer aer-awr, Miqyaer Aqdaq-anr maqnoeq ni bi yufkhav-awr, baerjaev tiq kanq yurdov-awr, baerjaev khoerkanq nae zaqmiq aqbur tiq ghaq bae-euq mae. Miqyaer zaqmiq aqbur khoerghaq-anr Erbav laer myanrnaeq-euq mae. Khoernar, Miqyaer Aqdaq jawr-eu gar Erbav sheuqdzoer-awr, Aqdaq Erbav-anr yamawr ngae, nuima tsaq-awr gaq duidui-eu mirnae, Aqdaq hawr-eu Erbav bisheuq danqdzaq-euq mae. Heu-aq, mirtsaq khoertav nae oermr bar baebae-awr sheuqdanq dzaq baebae-euq pov mae. Aqdaq hawr-eu Erbav aqnyaf dzerzaq laqkhaq tiq caer Eqdeq yarkmr-euq lafkhoer jawr-euq mae. Nyiq ghaq luf nermyawv ni jawr-eu khawf, shafdawr-eu jeq maqjav-a. Miqyaer yawqnan navluf uqcif taw taw le ngae, Aqdaq hawr-eu Erbav jawr-eu gar oe oe-aer dawq ngaeq ngaeqcawq le-eu mae. Aqdaq hawr-eu Erbav Miqyaer naeq-aer nanr nae cawq yawmuiq-aer cawqtaf luf-eu mae. Dzawgeuf-eu jeq, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae-euq uqtaf, tsawrhaqzaq mawf-eu jeq, jawrduq gar mr-eu jeq hawr-eu cawq bif-awr yawmuiq-aer bosav-euq mae. Jaceuq-eu deuvma 139 deuvzaq 14. Ngar nawq-anr jaceuq ma. Aqjeq mirnae aernar, nawr ngaq-anr guvlar paq-aer hawr-eu zanqler paq-aer baenaeq laf-euq mae. Aqyuif nyir yawqha navluf arlawq, uqshoe hawdzeur ghae-euq video teu nar, aqda saqlor nae nyiq-anr nae, yaerdawq khawqnymr pawnae yurdov-awr nae, nymr sardawq khawqnymr laer bof-a nar, YouTube maqaer, Facebook maqaer, hawler nya mae arlawq. Aqgar nae yurdov laf ngaq nar parduq hmq mae arlawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq-eu parduq laer aer mae. Ngar yawqjawr navluf jawrnan ngae nan, ghaq biflar ghaq parduq hmq lafkhoer nae yurdov-awr nae aqda saqlor arjeq nae bofdov taq-euq gar yur-awr nae ghaq biflar tiqjeq pyeuf ma arlawq. Nymr heu parduq hmq lafkhoer arlawq, smqpav anr mae. Aqyuif nyir deuq parduq hmq geufmawf nar khawfni yaerdawq khawqnymr-anr yeurli nya mae arlawq. Heu parduq hmq lafkhoer nar arlawq, aqyuif nyir deuq yaerbof yawshuif-eu garkawv hawr nae, yaerbof yawoer-eu garkawv hawr nae, guiqlanq dawqmaeq-eu garkawv laer smqpav anr mae. Yaerbof yawoer hawr-eu yaerbof yawshuif arlawq, hawr nae guiqlanq dawqmaeq garkawv heu parduq hmq deuq lafkhoer yawnymr nymr laer yawluiv luiv laer ghovshaw nyani boftaq-euq jeq pyeuf mae arlawq. Kalizaq armur sheuq hae saqlaq saqlaq ma maqaer, yawqha yaq-anr maeqmawf nya laer aer-eu aqda aqma deuq maqaer, yaerbof tanqler-awr nae aqjox yamaeq paq maqsiq laer sharnoeq maqdov nya. Parduq hmq khawf hmq lafkhoer gui-awr nae yawnymr nymr laer arlawq, yawqha yaq ghovshaw ni aernaeq nya-awr nae, larwi maeq garkawv ni geuf nya mae laer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Teumirnae yawqha gui-awr nae laeqhmq nar Miqyaer nae yawqha nae maqnoeq keuv-eu jeq zanqler par Miqyaer yawqha daefzir-anr panmaeq naeqlaf-eu garkawv ni panmaeq naeqlaf-eu khawfni jav mae arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq parduq hmq nar arlawq, yaerdawq khawqnymr-anr yeurli nya mae de. Tiqduq nar parduq hmq tiqduq 150 baf arlawq, 150 baf navmaqtser poeq-eu jaeq-eu jeq Miqyaer yaerbof yaerdawq tafler lafkhoer paw myani anr mae arlawq. Teumirnae kurcawq mawf mya. Parduq hmq-anr gui-awr nae khawfni guiqlanq dawq heu khawf-ir ni yawqha mrnya dzerdzaq-anr nae aqdui ha tiqkawv lof mr kar-eu laer kurcawq jeq pyeuf ma arlawq. ဓမ္မမိတ်ဆွေအများ ဓမ္မမိတ်ဆွေများအားလုံးကို ကျွန်မဒီည ဝေငှနဲ့နှုတ်ကပတ်တော် ဒီစာအုပ်ထဲကနေ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီစာအုပ်ကတော့ ကျွန်မတို့ ဒီကယ်တင်ခြင်းသတင်းကောင်းလို့ ပြောရမှာပေါ့နော်။ ကယ်တင်ခြင်းသတင်းကောင်း ခေါင်းစဉ်အောက်မှာ ကျွန်မတို့ ဓမ္မဟောင်းနဲ့ ဓမ္မသစ်ကျမ်း ပြီးတော့ ကယ်တင်ခြင်းသတင်းကောင်း ဝေငှတဲ့အကြောင်းအရာဆိုမှ သုံးပိုင်းပါပါတယ်။ ကျွန်မတို့ ဒီ ကိုယ့်ကလေးတွေကို နှုတ်ကပတ်တော်နဲ့ ပတ်သက်မှ ကျမ်းစာထဲကရှိတဲ့ အကြောင်းအရာတွေ ဖြေရှင်းပြချင်တယ် ပြောပြချင်တယ်ဆိုရင် ဒီစာအုပ်ကို သုံးလို့ရပါတယ်။ ပြီးတော့ Sunday School သင်တဲ့ ဆရာဆရာမတွေအတွက် ဓမ္မဟောင်းကော ဓမ္မသစ်ကော ပြီးတော့ ဒီသတင်းကောင်း ဝေငှတဲ့အကြောင်းအရာ khawf ဒီမှာ ပါတဲ့ ဖြစ်တဲ့အတွက် ဒီစာအုပ်ကို ဖတ်ပြီးတော့မှ ကိုယ် ဘုရားရဲ့ ဖွင့်ပြခြင်းနဲ့ ဒီ Sunday School ကိုသော်လည်းကောင်း၊ ကိုယ့်ရဲ့ သားသမီးတွေကိုသော်လည်းကောင်း ဒီစာအုပ်ကို ဖတ်ပြီးတော့မှ သင်ပေးလို့ရပါတယ်ဆိုတဲ့ အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်လို့။ ဒီစာအုပ်ကို လိုချင်ရင်တော့ ကျမတို့ ဒီ Akha Outreach Foundation မှာ ရှိပါတယ်။ တစ်အုပ်ကို 150 ဘတ် ဖြစ်ပါတယ်။ ဗမာပြည်ဘက်မှာ နေတဲ့သူတွေ လိုချင်တယ်ဆိုရင်လည်း ပြောပါ။ ကျမတို့ ဘယ်လို ပို့ရမလဲဆိုတာ လမ်းကြောင်းရှာပြီးတော့မှ ပို့ပေးပါမယ်လို့ ပြောချင်ပါတယ်လို့။ ဒီစာအုပ်နဲ့ ပတ်သက်ပြီးတော့ပေါ့နော်၊ စာအုပ်က တစ်အုပ်ကို 150 ဖြစ်ပါတယ်။ ဘတ်ငွေ ဖြစ်ပါတယ်နော်။ Aqyuif nyir yawqha navluf-anr arlawq, guiqlanq huiqma de arlawq. Tiqdeuq nav pardmq khawf geufmawf mya laer, aqnymr yaer maqsiq laer aer le deuq khawf nya mae arlawq. Tiqdeuq lawr nar yawqha pu-anr nae oe nae siqnya deuq-anr cafle-awr nae pardmq heu geufmawf mya saqlaq ma-awr laer aer-eu khawfni aqyawfmaf oeka ngae lawr. Aerle-anr nae ngaq ha maf pardmq heu tov lof-aer awrjeq aqyawfmaf geufmawf deuq khawf dawv-anr naeq khawfni jav ma arlawq. Awrjeq lawr, aqyawfmaf awrjeq pardmq larkeuv-anr nae gar oe ghaq ngeur baf bifnaeq nae khawfni ya maqngeur nar awqni ngeur baf aqnymr yadawv-anr naeq-a laer khawfni tiqpov par aer duq naeqlaf ma aqyuif nyir deuq-or de. Teumirnae arlawq aqduimaf oqshoer hawr ghaer-eu India yarkmr-euq garkawv arlawq nymrcif nar, India yarkmr-euq garkawv dzeurlaf jawr nar beu Miqyaer nae mqbae mir baebae garkawv nae aqdui ghaq tiqkawv lof jawrgeuf-awr nymrcif nar, India yarkmr-euq garkawv tiqkawv lof jawrgeuf ma lawr. Teumirnae Miqyaer yaerbof yaerdanq ghoe-awr nae ghaq tiqkawv lof yurgeuf gar le-anr ma lawr. Nymrcif nar arlawq aqyuif nyir deuq, India yarkmr-euq garkawv-anr nae tafler-awr nae, Ardanqbae sanqbof deuvma 2 deuvyaq 5-anr nae 25 lafkhoer anr mae arlawq. India yarkmr garkawv nar aqduimaf yawqghaq navluf gaqhaw-awr nae, myaqmyaq tiqpav nar-aq maqsiq nya maqjawr-a laer khawfni jan ma arlawq. India yarkmr-euq garkawv-anr nae tafler-awr nae, ghawqmya jeq Miqyaer nae laeqhmq-anr nae bijawr-eu ghawqmya jeq, Miqyaer nae janr-eu jeq garkawv ghawqmya jeq yamawr mae lawq. Teumirnae aqdui ghaq nymrcif India yarkmr-euq garkawv-anr nae yawnymr nymr laer tiqkawv nyiq kawv ngaq nae laeqhmq laf-euq lof-aer tiqkawv lof-aer jawrgeuf ma arlawq. Teumirnae Ardanqbae sanqbof deuvma 2 deuvyaq 8 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Khoernar, Miqyaer pyeuf-eu Yahweh Miqyaer, nanrma dovkhaeq paw Eqdeq laer kur-eu jawrduq-eu lafkhoer yarkmr tiqkmr bijav lar-awr, aqyawf nae taev-euq tsawrhaq khoerghaq-anr khoergar bijawr-euq mae laer. Aqduimaf dzeurlaf jawr nar beu Miqyaer nae mqbae mir bae tiqnan nyiq nan smq nan oeq nan ngaq nan kof nan arlawq, Miqyaer aqgeu nan aqjeq bae-eu laer dzeurlaf jawr aqduimaf tiqkawv lof-aer jawrgeuf laf ma lawr. Nar heugar nae nar Miqyaer tsawrhaq yar bae-awr, Aqdaq-anr bae-anr nae Miqyaer narmaer banq-anr nae saq baw-anr ghae-aer aqyawf saevdzeuf arghaer-anr durni Miqyaer nae bae-eu garkawv aqdui ghaq tiqkawv lof-aer jawrgeuf ma arlawq. Nymrpov nar, Miqyaer aqyawf nae baetaq tsawrhaq gharduq aqjeq laeqhmq naeq nga nar, jawrduq jawryar laeqhmq naeq garkawv jawrgeuf ma arlawq. Eqdeq yarkmr laer aernar aqyuif nyir deuq, Miqyaer aer-eu khoernar Miqyaer pyeuf-eu Yahweh Miqyaer, Miqyaer lawr, tsawrhaqzaq-anr bae-aq nar aqyawf bijawr-eu gharduq Miqyaer laeqhmq naeqtaq nga, jawrduq jawryar laeqhmq naeq nga. Aqjox laeqhmq naeq nga nar, nanrma dovkhaeq paw, aqduimaf beu nanrma dovkhaeq gaqkhaeq laer baw mir-a lawr. Nanrma dovkhaeq paw Miqyaer Eqdeq laer kur-eu jawrduq lafkhoer yarkmr tiqkmr bijav lar-awr, aqyawf nae taev-eu tsawrhaq khoerghaq-anr khoergar bijawr-euq mae laer. Jawrduq khoertsanr-eu nar, nanrma dovkhaeq paw arlawq, nanrma dovkhaeq paw Eqdeq laer kur-eu jawrduq tiqtsanr. Aqyuif nyir deuq, Eqdeq laer kur-eu tiqtsanr khoer lafkhoer nae Miqyaer yarkmr tiqkmr bijav lar-awr, Miqyaer Eqdeq laer kur-eu jawrduq khoertsanr nae yarkmr tiqkmr bijav lar-awr nae, yarkmr kur aqyawf nae baetaq tsawrhaq-anr khoergar bijawr-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif nyir deuq, heugar tiqpov sharnoeq ma arlawq. Nanrma dovkhaeq paw Eqdeq laer kur-eu jawrduq-eu lafkhoer arlawq, yarkmr tiqkmr bijav lar-euq. Aermawf-eu jeq-aq, heu nar, yawqha guiqlanq sharcav ir-awr nae Miqyaer heu navmaqtser yataq jeq panmaeq naeqlaf nar khawfni, Miqyaer nae aryaq yur-awr nae panmaeq naeq nya mae aerlawq. Arjeq Miqyaer ghovshaw nae panmaeq naeq nya taef arlawq. Ngaq gharduq nar, ngar aqjox ghovshaw laf nar yawjeq majeq, tiqkawv lof ghovshaw ni aernar yawjeq majeq heugar beu jeqhaiq meuq lafkhoer yaerdawq kawqnymr, yaerdawq kawqnymr aerkeuv ma arlawq, yaerdawq kawqnymr laer jav nga lawq. Jeqhaiq meuq yaerdawq kawqnymr nar, aernaeq nar, Eqdeq laer kur-eu jawrduq-eu lafkhoer, Eqdeq laer kur-eu jawrduq-eu lafkhoer nar, jeqhaiq meuq lafkhoer yaerdawq kawqnymr. Eqdeq laer kur-eu jawrduq-eu lafkhoer yarkmr tiqkmr bijav lar-awr, yarkmr khoerkmr-aq, aqyawf nae baetaq tsawrhaq-anr bijawr-eu laer aermawf. Nar aermawf jeq yarkmr kur-eu tsawrmyanr-aq Miqyaer Eqdeq laer kur-eu jawrduq khoer canr-euq mirnae lawr, Eqdeq yarkmr laer myanrnaeq jeq ngaq laer noeq. Nar ngaq nuinoeq aer ma daef aqyuif nyir deuq yaerbof lafkhoer nar nawr-aq, Eqdeq laer kur-eu jawrduq lafkhoer yarkmr tiq kur bijav lar-awr, aqyawf nae taef-eu tsawrhaq-anr yarkmr kur bijawr-eu mae. Nar, jawrduq Miqyaer laeqhmq naeqtaq nga laer siqlar nga lawq. Teumirnae yarkmr-eu kur-eu lafkhoer Miqyaer aqsur ghaq-anr bijawr nga laer nar, aqyawf nae taef-euq tsawrhaq laer nar, Aqdaq-anr bijawr nga. Yarkmr-eu kur lafkhoer lawq, Eqdeq yarkmr-eu kur lafkhoer Aqdaq-anr bijawr nga. Miqyaer aqyawf nae jawrduq laeqhmq naeq-awr nae bijawr nga. Nar aqyuif nyir deuq, ardanqbae sanqbof deuvma 2 deuv-aq 16, 17 lafkhoer aqjox-aer taq nga laer nar, khoerngae Miqyaer pyeuf-eu Yahweh Miqyaer tsawrhaq-anr dawq bif-eu lafkhoer aernaeq-eu, Nawr yarkmr-eu lafkhoer khardaef-eu arbawr deuq-euq arsiq-anr khardzaq mawf-eu lof-aer janya taef-a. Aerkhawf, nawr yawmuiq yawdoer siqnya-eu tsawrganr bif-eu arbawr khoerbawr-euq arsiq taqdzaq. Aqjeq mirnae aernar, nawr dzaq ngae nan-anr nae aqdir yashir taef-a. Heu nar Miqyaer nae taqjanr maqya janr-eu garkawv aernaeq taq nga lawr. Nawr yarkmr, Aqdaq-anr, Eqdeq yarkmr gar bijawr nar, nawr yarkmr kur lafkhoer khardzaq mawf-eu dzaqnya mae. Aerkhawf ni, yawmuiq yawdoer siqnya-eu tsawrganr bif-eu arbawr khoerbawr-eu arsiq nawr taqdzaq. Dzaq ngae nan nawr aqdir yashir mae laer Miqyaer jawrduq khoertsanr-anr bijawr ir-awr nae aqjeq yajanr maqya janr-eu laer Miqyaer aernaeq nga. Aqdaq-anr arlawq. Teumirnae jawrgeuf tiv arlawq, jawrgeuf tiv, jawrduq Miqyaer Aqdaq-anr bae ngae aqyuif nyir deuq, bae saq nar Miqyaer arlawq, tsawrhaq yaq-anr bae saq nar yaeqbawq sawrlawq-aer bae-aer nae bijir-eu maqngeur. Bae saq nar Aqdaq-anr jawrduq jawryar Miqyaer laeqhmq naeq nga. Nar jawrduq jawryar khoer khawf ni, jawrduq jawryar laeqhmq naeq nar, kharjawr mawf jawr, khardaef mawf daef, khardzaq mawf dzaq heulof jir maqngeur nga aqyuif nyir deuq. Miqyaer lawr aernaeq taq nga, nawr heu yarkmr kur lafkhoer kharjav-eu jeq yawqjeq navluf janya mae. Aerkhawf ni, yawmuiq yawdoer siqnya-eu tserpav birpav nya-eu arbawq heubawq arsiq nmr taqdzaq laer Miqyaer aernaeq taq. Maqya janr-eu jeq, ya janr-eu jeq, dzaqnya hawr-eu maqdzaqnya-eu nyiq jeq jav nga. Teumirnae Miqyaer Aqdaq-anr aernaeq ngae, yarkmr-eu kur-eu lafkhoer arlawq, Miqyaer nae bae-euq yarkmr laer nar nawr-aq, aqyuif nyir deuq sharnoeq hawsheq tsawrhaq nae bae maqngeur mirnae lawr. Miqyaer nae bae-euq yarkmr mirnae yawduima-aer hawmuiq-awr, yawduima-aer jawrmuiq-awr, yawduima-aer laqkhaq caer lar paq yawjeq navluf byan nga. Gar jawrduq canr lafkhoer, jawrduq hmq lafkhoer arlawq, aqyuif nyir deuq jawrduq hmq lafkhoer, Miqyaer nae baetaq-euq yawjeq navluf, yawmuiq-awr yawjeq navluf, maqjanr nya-eu, maqdzaq nya-eu, nawr maqir nya-eu, maqlar nya-eu, maqjanr nya-eu jeq Miqyaer bae ngae nae, bijawr ir ngae nae yawmuiq paq aernaeq taq nga shawrjaev ni. Maqjanr nya de, janrnya mae de laer. Nar yarkmr kur lafkhoer lawq, Eqdeq laer aer nar lawq, Eqdeq yarkmr Eqdeq laer aernar laqkhaq caer-eu laer aermawf nga aqyuif nyir deuq. Eqdeq laer aernar aqjeq laer aermawf nga nar laqkhaq caer-eu, laqkhaq caer-eu. Eqdeq yarkmr gar Miqyaer nae baetaq gar haw ngae, laqkhaq caer nar haw ngae jawrduq khoertsanr-aq, tiv arnavni jawrmuiq paq ghae nga. Tsawrmyanr nae Eqdeq laer, tsawrmyanr nae Eqdeq laer aernar laqkhaq caer-eu. Tiqpov taef-aer nawr jawr-anr ir taq-aer haw-awr hawmawr nae laqkhaq caer jeq tiqpov taef-aer keuvle-eu. Yajawr ir nar ngar jeq arnavni laqkhaq caer lar paq nga aqyuif nyir deuq. Jawr-anr ir-awr yadzaq yadawr yamr yashar teu arnavni laqkhaq caer lar paq nga. Heugar arlawq, Eqdeq laqkhaq caer-eu. Eqdeq yarkmr lafkhoer aqjeq nar, saqlanq aryaer, arsiq arluv, boeboe luvluv ghawqmya jeq hawr, hawzaq nga jir yawqjeq navluf. Saqlanq aryaer nar, aryaer teumaf saqlanq ghawqdar aqjeq jeq dawqtawvluf jav-awr, arsiq arluv, arsiq arluv khawf tiqjeq taef maqngeur, arsiq arluv khawf ghawqmya jeq jav-awr nae, boeboe luvluv ghawqmya jeq nar, ngaqshaq ngaqder ircuf lawrgawv can jeq, yawqjeq navluf jeq ya dawqtawvluf. Hawr nae mq-mr yaw arjir, hawzaq nga jir yawqjeq navluf dawqtawvluf Eqdeq yarkmr lafkhoer jav. Aqyuif nyir heu nar arlawq, Eqdeq yarkmr lafkhoer Miqyaer heudeuq janrngae dzeurlaf ngae arlawq, Miqyaer nae mq bae mir bae-eu tiq nyiq smr oeq ngaq kof, kof nan navluf, tiqnan nae ba kof nan keuv aqjeq bae khar bae jeq dawqtawvluf Eqdeq yarkmr gar lafkhoer jav jir-a. Miqyaer aqyawf nae jawrduq maqlaeqhmq minav Miqyaer nae bae jir-awr nae, Eqdeq yarkmr-anr Miqyaer nae bae-aer dawqtawvluf jav kuf jir nga. Teumirnae maqya jawr-ir taf minav-aer hawmawr ghae nae laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof nya. Yajawr-eu nar, jawr-ir nar jeq arnavni laqkhaq caer lar paq. Teumirnae Aqdaq-anr Miqyaer sheuqlaf-awr nae Eqdeq yarkur Miqyaer aqyawf nae laeqhmq taq-eu laqkhaq caer-eu jawrduq-anr Aqdaq-anr sheuqlaf-awr nae ghawqmya jeq aqyawf gharduq aqgeu jeq lof Miqyaer tiqjeq maqbi gardov ni yawqjeq navluf yarkur kur lafkhoer dawq-anr jir taq nga. Aerkhawf ni yajanr maqya janr ja-eu maqya ja-eu Miqyaer aernaeq jir taq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan nawr ngaq daefzir arlawq, Miqyaer nae nawq-anr bae poeqnaeq taq heu, Miqyaer nae nawq-anr aqyawf saevdzeuf arghaer durni baetaq heu, nawr aqgar yajawr-eu khawfni, jawrduq jawryar khoer nawr Miqyaer nae bijawr-eu jawrduq-anr jawrluf ma laq laer naqba tiq narhaq mawf mir-a arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae bijawr-eu jawrduq pyeuf nar, laqkhaq caer-eu jeq jav-awr nuisar of-eu jeq jav nga. Aerkhawfni, nawr Miqyaer nae bijawr-eu jawrduq pyeuf khawfni, yajanr-eu maqya janr-eu, yamr-euq maqya mr-eu, yadzaq maqya dzaq-eu jav nga aqyuif aqnyir deuq. Nawr kharjawr mawf-eu, or Miqyaer nae bijawr-eu jawrduq mae, ngar kharjawr mawf-eu jawr, kharnaeq mawf-eu daef, kharjawr mawf-eu jawr ma, heulof maqngeur. Miqyaer Aqdaq-anr Eqdeq yarkur bijawr ngae khawf, yawqngaef maqbijawr aqyuif aqnyir deuq gar bimr-aq, Eqdeq yarkur hawmuiq larni, hawmuiq larni jawrmuiq larni Aqdaq yamr yashar-eu jeq jav. Teumirnae iqnan narhaq mawf mya arlawq, nawr ngar jawrluf jawrduq jawryar heu, Miqyaer nae laeqhmq naeq-anr nae bijawr-euq jawrduq jawryar pyeuf mir-a laq? Miqyaer nae laeqhmq-anr nae Miqyaer nae bijawr ir-euq jawrduq pyeuf nar, tiq, nawr ngaq daefzir laqkhaq caer jeq jav. Nyiq, nuisar of jeq jav-awr, smr, nawr ngaq daefzir khar lof-eu jeq Miqyaer dawqtawvluf laeqhmq naeq jir taq nga laer mawrlar nga. Aerkhawf ni, Miqyaer nae dawrnav ya aernar, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jawrduq maqngeur-eu nar, laqkhaq maqcaer, nuisar maqof, nawr tiqcawr-ir nawq daefzir lawr, byankhof-eu yawqcawr navluf lof-eu taef-aer dur nga. Teumirnae aqyuif aqnyir dawq-awr bishar noeqmawf mir-a arlawq. Nawr nymr jawrluf jawrduq teu Miqyaer nae bijawr-eu jawrduq jawryar pyeuf mir-a laq? Miqyaer nae bijawr-eu jawrduq nar, laqkhaq caer nuisar of jeq jav-awr nae, nawq daefzir khar lof-eu jeq Miqyaer laeqhmq naeqlaf mae laer ghaq bimawf mir-a arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir dawq, ngaq daefzir nae aer ma lawq, jawrduq laer aer ngae arlawq, ngar nymr yaerdawq khawqnymr jawr ma. Heu nar yaerdawq khawqnymr pyeuf-eu mae arlawq. Yaerdawq khawqnymr bav laftav paw nae tawq-awr nae laer mawrlar-eu dawqtawvluf mawrlar jir-eu lawq. Nymr gar jav heu nar, yaerdawq khawqnymr oekeuv deuq nar arbar hmq hawmawr nar siqnya mae lawq. Yaerdawq khawqnymr, nymr daema lof hawqloe ni huiq nga lawr, nawqha yamawr-eu teu nar, saqnaq-anr yadeuq kila mui, bawduir bae teumaf mui jawrduq pyeuf nga arlawq. Nar, baqpov paf dzae nar, bof arlawq. Nar yaerdawq khawqnymr ghawqmya teuf jav mae arlawq. Nar aqyuif aqnyir deuq, heu yaerdawq khawqnymr heu, uqshoe nar heu laftav paw nae mawrlar laf heu nar, yaerdawq khawqnymr pyeuf mae arlawq, heu nar garjir paw nae teuv aer-awr, bof hawr paqcmr yaef hawr paqcmr ler, bof yadeuq aqbur jawr jawrduq aqli jawr jawrduq laer lawr, yadeuq kila mui jawrduq heu yaerdawq khawqnymr. Aerlef nar lawr, aqyuif aqnyir deuq ngar ghawqmya ghaq narhaq-eu narhaq jeq khawf javlar-eu baq, saqlaqma nymr yaerdawq khawqnymr jawr ngae nawr lawr nae, Miqyaer nae bijawr le mir-aer, Miqyaer nae laeqhmq naeqlaf jawrduq pyeuf mae laf laer narhaq mawf-eu paq. Ngar dzeurlaf ngae-awq sarkir khawf kaq haw ma lawq. Ngar yaerdawq khawqnymr-anr jawrle ngae, heukhof nar yaeq khof anr ler ma, aqyuif aqnyir deuq maqtaef nya le. Ngar yaerdawq khawqnymr oekeuv nae jawrle yaeq khof byanr ma lawq. Ngar yaerdawq khawqnymr arciv yawnymr nymr laer tiqpov sarkir kaq-eu jeq khawf ngeur jawrduq jawryar, Miqyaer nae bijawr-eu jawrduq nar Miqyaer yawqjeq navluf laeqhmq naeqlaf mae laer ghaq bimawf mya lawq. Ngar yaerdawq khawqnymr-anr maqjawr le ngae lawq, ngar 2015 khof-anr yaerdawq khawqnymr oekeuv ma. Ngar maq oekeuv ngae dzeurlaf ngae ngar maqmuiq-eu jawr muiq yaqgor jawr-eu aer lawq. Aerkhawf ni ngaqda ngaqma nar aqkaq lof aqkaq-anr jawr mae. Nar ngar muiq yaqgor jawr nae arbof jawr-awr, kurteq khawf arbof jawr ir nae nyiq khof tiq khof-anr nar ngar danqbae khof ir ngae nae guiqlanq shar ma. Miqyaer-or laer, ngaq-anr aqkaqzaq naeq-aer gar mr neuq gar gar mr mawf nya laer, heulof sar ma tiqkawv khof lanq sar keuv laf nar Miqyaer aerkhof naeqlaf-euq mae lawq. Iqnan yaerdawq khawqnymr gar Miqyaer nae laeqhmq naeqlaf-euq jawrduq laer byacaevni siqlar mae aer lawq. Ngaq aqduq nar, ngar guiqlanq shar ngae, aqda saqlor tsawrmyanr Miqyaer aernaeq laf-awr, Ngar Miqyaer nae kur tersar gaq-awr nae, Miqyaer ngar jawrduq tsanr ir-awq laer aer ngae, ngar Miqyaer-anr ngar tiqjeq dawq of maqdov-a arlawq. Aqjeq mirnae nar, ngar jeqhaq meuq-eu oe ngae, ngar dzeurlaf ngae oe ngae, taq-aer dawq khawf maqsiq nya. Jeqhaq-anr tiqghaq nae nyir maqsiq nya arlawq. Nar, aqda saqlor naeq-aer khawfni tiqpov nyiq pov mawrmawr haw taef-a. Nar, yaerdawq kawqnymr aqjeq mrnmq-anr, aqjeq pyeuf nmq-anr, aqjeq aqjox ghae aqjox jav laer khawf maqsiq nya arlawq. Aerkhawfni tiqjeq siqnya, aqkaqzaq gharduq mrnmq mae laer nmr siqnya-iq. Nar, ngar heulof sar nae Miqyaer jawrduq-eu tsanr bi ir-awr laer aer ngae ngar oe ma arlawq. Yaerdawq kawqnymr oe ma. Yaerdawq kawqnymr oekeuv ngae, oekeuv ngae ardanqbae ngae-aq, dawq khawf maqsiq nya arlawq. Heu paw ngae aqkaq dawq hawr-eu mameuq paw ngae aqkaq dawq khawf arciv teu nar maqdur ler laer lawr. Nar ngaq ngar jeq mameuq-anr jawr nga laer-aq, ngar meuq yaqgawq-anr baw nae huiqlar-euq mirnae, meuq yaqgawq-anr jawr khawfni aqkaq dawq khawf teu nar maqngaeq arlawq. Nar ngaeq khawfni aqkaq tiqpav ngaeq anr, ma dawq tiqpav ngaeq anr laer lawr. Nar heugar par oe nya-aer, ma dawq maqpar, tiqghaq maqpar jawr uqtaf-anr nae ma dawq maqngaeq-aer, nar aqkaq dawq ni, khoerpaw paw aqkaq dawq ngaeq maqdur ler mirnae, arlawr ngar yawduir ma tiq-aer saq ma lawr. Nar, ngar bala smrsiq aerghaq lawr yawqnan navluf, yawqmir navluf aerghaq ngoer ma lawr Miqyaer-or laer, ngaq-anr jeq mirnae bi oe maqsiq mya laer lawr la. Aerkhawfni arsaq saq-aer ngae-aq, ngar heugar maqoe minav-aer Miqyaer nae dawq, Miqyaer nae ngaq-anr bif-eu khoer, bi oe naeqlaf khoer, ngar siqduq taq mirnae, aqjox ngoer khawfni ngar maqcaev-a lawr. Nar ngar khoerngae yaq-anr ngaq da-anr tov lavsaq tov nae, ngoer ngoer tov ngaeq ma nar ngaq da aqjeq aer nga nar maqjawr mawf nar of lar-eu bur laer. Aerkhawfni ngar Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae, Miqyaer ngaq-anr tov ghaq tiqjeq bifnaeq laf mae. Yawnyir deuq caev of mawf nuima nmr maqanr-a. Miqyaer nae ngaq-anr bi oe-eu jawrduq, Miqyaer nae ngaq-anr bi jawr-eu jawrduq pyeuf-eu mirnae, arsaq saq-ir ngae-aq, aqjox saq khawfni ngar jawrduq canr nae Miqyaer ir-awq laer maqaer-eu keuvni ngar yajawr mae laer siqduq taq-euq mirnae, ngar 2015-anr nae tov ngoer ngoer ghawq jawr jawr arsaq saq-ir ngae-aq, ngaq-euq maerjaev khawfni heugar jawr-awr, nymr Miqyaer guiqlanq baqdanae yaqmiq tiq ghaq khawf jawr ma lawr. Ngaq pyaq nar Miqyaer nae kurkhof mae. Nar aerkhawfni aermawf-eu jeq-aq jawrduq jawryar, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq jawrduq jawryar nawr jawrtsaq nar, yawqjeq navluf Miqyaer laeqhmq naeqlaf. Ngaq-euq daefzir aerlawq ngar 2015 khof-anr nae oe-awr ngar danqbae oe ngae-aq nyiq khof jawr ma laer aernae taef oe taef. Aerkhawfni heunar ngaq nae arpyar daqtaq, aerkhawfni Miqyaer nae arpyar daqtaq, jawrduq jawryar Miqyaer nae laeqhmq taq teu nawr duq nar, aqyuif nyir deuq, gardzaq garkawv maqjav maqngeur-a arlawq. Yaerdawq kawqnymr khawf gardzaq garkawv maqjav maqngeur-a arlawq. Gardzaq garkawv maqjav jawrduq laer tiqgar-ir nmr maqjav paq. Yaerdawq kawqnymr khawfni gardzaq garkawv jav mae, yajanr jeq maqya janr jeq laer khawf jav mae arlawq, kawqlar byaq khawf jav mae. Nar aer-awq ni khoer lafkhoer nae Miqyaer mirnae bijawr-eu jawrduq pyeuf mirnae, ngaq-euq daefzir lafkhoer laqkhaq caer jeq byan mir-a laq nar, laqkhaq caer jeq byan-anr nuisar of-eu jeq khawf byan mir-a aqyuif nyir deuq. Ngar nuikhanr shir ma arlawq. Miqyaer ngaq-anr jawrduq-eu canr bijawr naeqlaf-awr, Miqyaer nae laeqhmq naeqlaf jawrduq pyeuf mirnae laqkhaq caer mir-a. Arni ghawqmya pov noeqlar mir-a laf nar tsawrhaq yaq pyeuf mirnae gardzaq garkawv jav-aer nae, or yaerdawq kawqnymr nae Miqyaer-eu ngaq-anr bi naq mae laf heu, Miqyaer-eu ngar ya ir mae laf heu laer ghawqmya noeqlar jav mae-aq nar noeqlar jav mae de aqyuif nyir deuq. Aerkhawfni ngar yawqha nuinoeq nae maqbi ghaqler ni, arsaq saq-aer ngae Miqyaer, ngar Miqyaer nae bi oe mirnae Miqyaer nae bijawr-eu jawrduq pyeuf mirnae, Miqyaer ir-awq laer heugar nar heu nav nar ghaq-anr jar tiqgar nawr guiqlanq pyeuf ir de laer Miqyaer nae maqbi ir dov keuvni, ngar maqir nya, ngar maqir laer noeqtaq-euq mirnae, arsaq saq-aer ngae iqnan keuvni ngar yaerdawq kawqnymr jawr ma arlawq. Teumirnae Miqyaer ir-awq laer aer nar ya ir mae arlawq. Aqjeq mirnae nar ngar jan tiqjeq-aq, Miqyaer nae laeqhmq taq jawrduq-aq, jawrduq oe canr ngaq-anr Miqyaer guiqlanq bipyeuf nae ngaq-anr loq mae nar Miqyaer maqir minav ngaq gharduq yawqjeq navluf jawrduq jawr-a mae, yawqjeq dzaqdzaq dawrdawr aqgeu jeq lof-aer jeq dawqtawvluf Miqyaer laeqhmq jir taq-awr nae bi ir mae laer jan ma arlawq. Heu nar ngaq daefzir nae dzawgeuf-anr puq-awr mawr-awr nae dzawgeuf jeq pyeuf ma aqyuif nyir deuq. Teumirnae Eqdeq yarkmr gar Aqdaq gharduq Miqyaer laeqhmq-anr nae bijawr-eu jawrduq ha Miqyaer jawrduq canr maqbi ir-eu minav yawqjeq navluf Miqyaer laeqhmq jir naeqtaq arlawq. Nawr ngaq daefzir khawfni arlawq, nawr jawrduq jawryar tiqcanr par-ir ma nar, heugar jawr nae heugar tiqsiq siqjawr nae caevpar, tiqkhof jawr nar caevpar, heugar ma heugar nar garkawv jav mir caevbyov, heugar nar ghawqmya jeq lawr, gardzaq garkawv tanqpuq nar caevbyov caevpar caevpar nar, nawr gardzaq garkawv jav nga laer caevpar nar tiqgar maqcaev bof nya aqyuif nyir deuq. Aerkhawf ni ghaq bif mawf nya lawr. Tiq, nawr jawrduq jawryar maqdur nar Miqyaer-anr guiqlanq shar-awq lawr. Nyiq, Miqyaer tersar nawr yagaq ngae, nawq nuima lafkhoer laqkhaq caer jeq nuisar of jeq byanle-awr nae, nawr aqgar yajawr-awr aqjeq yamr-eu laer Miqyaer yawqjeq navluf laeqhmq naeqlaf mae laer ghaq bif mawf mir-a lawr, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae arlawq, yaerdawq khawqnymr arlawq jeqhaq-aer meuq-eu lafkhoer yaerdawq khawqnymr jav mae arlawq. Aqyuif aqnyir deuq myaqmyaq tiqpav-awq gar haw nuideuq ghawq siqnya taef laer jan ma arlawq. Teumirnae Miqyaer Aqdaq-anr lawq, Eqdeq yarkmr-anr bijawr-aq nar, Miqyaer uqshoe aer lof-aer lawq, yawf ngae maqbi jawr-aq, aqyuif aqnyir deuq. Aqdaq-anr aqjeq bijawr nga nar, tsawrmyanr bimyanr mae. Iqnan jeqzaq deuq aqdui aqkur nmr tsawrmyanr teu dawqtawvluf, Aqdaq nae myanrnaeq-eu tsawrmyanr pyeuf-eu jeq nga, pyeuf nga, aqyuif aqnyir deuq. Nawr nar khaqlaq laer kur de laer lawr, nawr nar khaqcaev laer kur de, nawr nar yawr laer kur de, nawr nar arjir, nawr nar khaqkhoeq laer lawr ghawqmya jeq. Arsaq saq-aer ngae-aq, Aqda saqlor guiqlanq dawqmaeq gar khawf tiqpov-anr mae lawr heu, ngar ardanqbae ngae Aqdaq laer heu nar aqyawf nae noeq jeq-aer ma ngar jir, arjeq lawr, Aqda saqlor guiqlanq dawqmaeq gar yawqjawr navluf ghaq ya lar mir-a nga jir-aer lawr, kharya narhaq ngae yawqjawr navluf ghaq ya lar mir-a. Nar, ngar heulof-aer aqyawf nae bofdov taq pardov ghaq ghoe nae khawf ngeur nar, heulof guiqlanq dawqmaeq ngae aqyawf nae, aqyawf guiqlanq dawqmaeq gar narhaq anr taq mirnae aqyawf dawq aqyawf nae ngaeq khoer khawf ni tiqpov nav nuidov-aer nar yumq khof ma lawr. Teumirnae Aqda saqlor khawf guiqlanq huiqmya aqyawf, aqyawf-anr Miqyaer yumq laer siqlar mae lawr. Miqyaer yawtuir ma gaq-eu Aqda lor tiq ghaq khawf pyeuf mae lawr. Teumirnae Aqdaq haeq laer ardanqbae ngae, jeqzaq deuq tsawrmyanr myanr ngae-aq, arlaqjaq shir laer nar beu ardanqbae ngae myanr danqbae ngae-aq, teu nar ghawqdoer maqdoer lar mirnae maqsiq, arlaqjaq shir laer nar beu tsawrmyanr civ yawqmanr myanr lawr. Nar, myanr myanr ir nya arsaq saq-aer ngae-aq, ghawqdoer doer lar-aq mirnae maqsiq, aqjox kur paq laer tsawrmyanr maqnoeq dov coer maqsiq arsaq saq-aer ngae-aq, yawnymr nymr laer aqkuiq, aqyaq, armyof laer lawr. Arsaq saq-aer ngae tiqdawq tiqdawq nyiqdawq tiqdawq yawnymr nymr laer nymr nymr laer, myanr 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 nar jeqzaq arcaer myaq mirnae aqyawf khawf ni maqnoeq dov coer, hawr nae ghawqmanrni khawf ni maqpar myanrnaeq coer mirnae paq laer Aqda saqlor guiqlanq dawqmaeq gar khawf ngaeq-anr gar noeqdov-ar nya-ar lawq nymr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, Aqdaq gar jav nga. Jawrduq jawryar jawr ngae, jawrduq khoer ceuq Miqyaer bijawr ngae, Miqyaer aqyawf-anr gar bifnaeq taq nga. Jawrduq khoer hawmuiq ni yajanr uqtaf nar, jeqzaq deuq-anr tsawrmyanr myanrnaeq-awr nae, aqyawf jeqzaq deuq naeq-aer tov lof-aer, Miqyaer aqyawf-anr lawr bijawr nae gar bi mr nga. Iqnan nawr ngar-ar lawq, jawrduq Miqyaer nae biftaq-euq jawrduq pyeuflaw nar khawf ni, nawr yamr-eu jeq jav nga. Nawr sharsuq ni yuqdzaq yuqdzaq laer maqngeur lawr, aqyuif aqnyir deuq. Nawr yajanr-eu jeq, nawr yamr-eu jeq, arlawq, yajanr nga, yamr nga, yashar nga. Jawrduq teugar lawq, nawq muiqlarni nawq-eu jawrduq, nawq-eu jawrduq teu muiqlarni haw muiqlarni, aqjox janr paq nga, aqjox yamr paq nga laer lawq. Nymr yaerdawq khawqnymr khawf ni arlawq, ghawqmya jeq haw muiqlarni, tiqnan sar tiqnan, yaerdawq khawqnymr khawf ni haw muiqlarni, laejae nae mrluf ma arlawq, ngaq pyaq daema paw ni haw muiq lar, heu navmaqtser haw muiqlarni, aqjox janr paq nga laer sharnoeq sharnoeq-aer, lavmuiq davluf ma arlawq, yaerdawq khawqnymr heu navmaqtser haw muiqlarni, aqjeq yajanr lanq paq nga, ngeur nar heugar nae aqjeq, heu aqjeq dawv-anr paq nga laer lawq. Yawqha jawr-eu jawrduq, jawryar teu jawrmuiq larni muiqlarni, yamr yashar jeq jav nga arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae nyiq kawv tiqkawv-anr le-anr ma arlawq, cawq. Aqdaq lof-aer yarkmr gar jawrduq jawryar jawr nae, aqyawf taef-aer jeqzaq hawr aqyawf laer mr mr-eu dov ja nar, Miqyaer aqjeq noeqler nga nar, Miqyaer lawq tiqnan keuv-ar nar, heunar ngaq nae noeq geuf tiqnan keuv nar Miqyaer Aqdaq-anr haw nae, er laer sharnoeq jeq. Tiqghaq taef-aer jawr-eu maqmuiq paq nga laer lawq. Teumirnae gar Miqyaer dawq aertaq nga. Miqyaer Aqdaq-anr hawngae cawq maqbaw mirnae, Miqyaer Aqdaq-anr ghawqshaq hawgaq-euq mae. Miqyaer Aqdaq-anr hawghae ngae laer arlawq, Aqdaq-anr hawghae ngae, tiqghaq taef-aer sar saq nga, cawq maqbaw nga or-e laer Miqyaer ghawqshaq hawgaq le. Heugar aermawf mir-a arlawq. Ghawqmya ghaq nymrcif hawnui ghawqmya ghaq arlawq, cawq maqsar baw-eu deuq khawf jawr nar khawf ni, ghaq taqbaq laer ghaq bif mawf mir-a, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Ngar arkhof khawvlar-euq mirnae, maqngeur nar ngar aqcawq lof maqmuiq mirnae, Ngar yawcur mirnae, maqngeur nar dzaerdzae mirnae, ngaq-anr geufmawf tiq ghaq maqjawr nga heu-aq, arkhof khawfni or 40 byanlar keuvlar maqhaeq laer noeq noeq-aer, ghaq baq baq nmr deuq jawr nar, arlawq, ghaq bimawf mir-a aqyuif aqnyir deuq-eu de. Miqyaer hawmawr luf mae. Miqyaer nawq-eu gharduq cawq laeqhmq taq mae laer ghaq bimawf mir-a. Dzeurlaf ngae arlawq, ngar oe mr bar ngae lawr, ngar oe mr bar ngae, ngar 35 khof oe mr bar-eu ma. Dzeurlaf ngae, ngar jir noeqhaw-iq de, noeqhaw-iq. Laer 35 khof khawf byanlar, 35 maqbyan lar minav lawr 30 khawf jeq-aer nae, aqcawq lof-aer ngar uqduq tanqnymr oe mr ya bar mae lafkhoer laer ghawqmya pov noeq-a nar. Nar lawr, danrtav of-ir nar beu, aqpiq aqbawr deuq beu aerlar ma. Teumyan myan jawr nae, naeq armyan ir ghae teu, khoerpav, baedzer dzer-ir shawr nga, tiq ghaq jir maqpar geufmawf nga laer lawr, aqpiq aqmawr deuq beu khanqlanr mirnae ngaeq-aer geuf mae aqyawf ha. Aerkhawf ni aqyawf ha nae ngaeq-eu dawq khoer lawr, nuima lafkhoer sar sar ghae lar nya khoer, ngar khawf ni maqir mawf-eu jawr nga laq, maqbar mawf-eu jawr nga laq laer khawf cae khof paq-aer lawr. Nar ghawqmya pov noeq lar nya. Aerkhawf ni ngar haeq laer noeqtaq, tiqnan keuvlar nar ngar uqduq tanqnymr-anr Miqyaer maeqshi tsawrhaq maeqshi, kaqpov laer lawr, kaqpov laer yawpyur tandm-anr nae ngar oe mr bar ma laer, pav yawzaq ngae nae noeq-anr taq-iq nga. Guiqlanq jir shar Miqyaer-or laer, ngar tiqnan uqduq tanqnymr-anr Miqyaer maeqshi tsawrhaq maeqshi ngar oe mr bar ma laer lawr. Miqyaer ngaq nae guiqlanq shar-eu shardawq-anr narhaq naeqlaf-eu, aerkhof naeqlaf-eu, bibyan naeqlaf-eu mae. Ngar 35 khof-anr oe mr ya bar-eu nymr yamiq tiq ghaq jawr ma lawr. Aqyuif nyir deuq, nawr arkhof khawvlar mirnae laf, maqngeur nar nawq ghaq baq tiqjeqpaq jav mirnae laf, nawr cawq maqbaw nya laer ghaq baq baq luf nar, ghaq taqbaq laer, Miqyaer nawr hawmawr nmr mae laer ghaq bif mawf mya. Teumirnae Miqyaer aqjeq janrnaeq nga laer aernar, Miqyaer aer-eu, ngar aqyawf-anr bi cawba-eu gharduq, aqyawf-anr tsaqni cawq tiq ghaq bae ma laer aer-awr, Aqdaq-anr maqnoeq ni bi yufkhav-awr, baerjaev tiqkanq yurdov-awr bae-euq mae. Miqyaer Aqdaq-anr maqnoeq larni bi yufkhav-awr laer aertaq, bi yufkhav-awr, baerjaev tiqkanq yurdov-awr, aqyawf-anr bi cawba ni gharduq aqyawf-anr tsaqni cawq tiq ghaq bae ma laer, Miqyaer tov lof-aer janr nae cawq tiq ghaq bae-eu, Aqdaq-anr baerjaev nae yurdov, khoerghaq aqsur ghaq nga laer nar, Erbaf. Aqdaq baesaq nar beu, Miqyaer arlawq, Aqdaq bi yufkhav-awr nae Erbaf-anr baesaq nar, Miqyaer Aqdaq jawrmir sheuq naeq lar-awr, Aqdaq Erbaf-anr yamawr ngae, hawmawr ngae, nuima tsaq-awr gaqdui dui-eu mae laer yaerbof lafkhoer aertaq. Heu smrdawq, Aqdaq Erbaf-anr yamawr-awr nuima tsaq-awr gaqdui dui-eu mae. Erbaf laer aer-eu nar daefzir laer aermawf, Erbaf laer aer dawqtsuif nar daefzir. Teumirnae aqyuif nyir deuq, iqnan nawq ngaq daefzir khawf nawr cawq maqbaw nar, ghawqshaq sar taeq-aer ghaq taqbaq laer aermawf mya. Cawq, cawq laer narhaq gardawq tiqdawq, uqshoe pawya uqkhof ler nar lawq, Miqyaer aqyawf-anr bi cawba-eu gharduq, cawba-eu gharduq hawr nae-aer aqyawf-anr tsaqni cawq tiq ghaq bae ma. Bi cawba-eu gharduq, iqnan Miqyaer Erbaf-anr bae, Aqdaq-eu gharduq Erbaf-anr baenaeq, Aqdaq-anr bi cawba-eu gharduq hawr nae aqyawf-anr tsaqni, tsaqni Miqyaer baenaeq nga, Aqdaq-anr tsaqni Erbaf-anr baenaeq. Teumirnae iqnan, arlawq, iqnan nawq ngaq daefzir nawr cawq maqjawr nar, guiqlanq shar-eu lawq, nawq-anr tsaqni nawq-anr bi cawba tiq ghaq Miqyaer bae dzeur-eu mae. Jawr mae arlawq. Tiqnan nawr ya hawmawr taef-a. Ghawqmya pov arlawq, haeq laer noeq paq. Gar mya mirnae khawf ngeur, tiqgar maqir dov nya mirnae khawf ngeur. Tiqjeq maqngeur, aqyuif nyir deuq, tiqjeq maqngeur, nawr maqir dov nya nya, nawr gar maqbeu nya. Miqyaer nawr jawrgar haeq laer sheuq nae sheuq naeqlaf taef, laer sheuq sheuq nae nawr jawrgar keuv sheuq keuv naeqlaf taef. Iqnan Miqyaer Aqdaq-anr bi yufkhav-awr, Erbaf-anr bae-awr nae, Miqyaer Erbaf Aqdaq jawrmir sheuqlaf ngae, Aqdaq hawmawr-awr nuima tsaq-awr gaqdui dui-eu mae laer aertaq. Iqnan nawq ngaq daefzir arlawq, aqyuif nyir deuq, nawr ngaq-euq baerjaev heu ghawqmya pov aqgar jawr maqsiq laer khar noeq lar ngae arlawq. aryamq tsaqlar nga. Tsaqlar nar, Miqyaer sheuqlaf-awr nae nawr jawrgar sheuqkeuv laf. Haeq heughaq nawq-euq baerjaev mae laer, nawr gar ya hawmawr ngae, duidui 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 laer nuima caer tanq tanqlar-eu paq lawr. Maqngeur nar Miqyaer nawq-anr aernaeq laf taef, heughaq mae de laer lawr. Teumirnae, nawr ya hawmawr nuima tsaq-awr nae gaqdui dui ler-eu mae. Teumirnae aqyuif nyir deuq, Miqyaer nawq-anr tsaqni baenaeq taq-euq nawq cawq teu-aq, muiqdzaeq mae. Ghawqmya pov aqdui ha, tsawrhaqzaq nar-awr, tsawrhaqzaq nar laer haw ngae nar, yawmuiq gar haw, lafkhoer paw nuima namqtser yawmuiq gar geufmawf, yawmuiq gar nanr can tae nar arsaq saq-ir ngae, nawq-eu baerjaev maqsiq nga, baerjaev baerjaev khawf maqdur larni lawr. Yawqha geufmawf-eu deuq taef-aer, yawqha geufmawf-eu jeq taef-aer dawqpae taq-awr nae mr nar, Miqyaer nae bifnaeq laf baerjaev khawfni maqsiq lar nga. Teumirnae, aryaq-anr dawq laer aermawf mya. Miqyaer-euq aryaq-anr dawq. Iqnan ngaq daefzir aqcawq aqjox-aer aerlar aqjox ghae lar khawfni, ngar Miqyaer-euq guiqlanq shar lafkhoer dawq ngae arsaq saq-ir ngae-aq, Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlarni ngar oermr nya bar jaq ma. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-anr iqnan nymrcif gar hawnmr, aqda aqma maqkaq, yawqha yaq jawr nar khawfni, yaq huiqlar-eu jawr nar khawfni arlawr, ghaq bifnaeq yawq. Miqyaer-anr guiqlanq shar-awq. Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae Miqyaer aryaq-anr dawq. Aryamq tsaq-ar nar, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu cawq, Miqyaer arsaq saq ngae sheuqkeuv naeqlaf taef-a laer, yawqha yaq-anr khawf ghaq bifnaeq arlawr. Hawr nae aqda aqma deuq maqaer, aqyuif cu aqpiq aqbawr deuq maqaer aerlawq, yawqha yaq gharduq khawfni guiqlanq shar cawq laer ghaq bifmawf mya arlawr. Miqyaer nae laeqhmq taq-eu cawq, Miqyaer nae laeqhmq taq baerjaev-aer yani, aqda aqma deuq aqpiq aqbawr deuq aqjeq janrnya nga nar, Miqyaer-anr guiqlanq sharnaeq nya nga. Yawqha yaq gharduq, yawqha oeqpaq ma gharduq arlawr. Ngar nymrcif haiq lof ja ja ngae nae par noeq mya, aqda saqlor garkawv arciv par ngaeq-anr ma lawr. Ngar yawyaq ngae, yawyaq ngae noeq nya siq arlawr, aqda saqlor, heuba aqkaq lor aqkaq-anr lar nae, aqyawf ngaq ha ma uqduq tanqnymr gar lar nae guiqlanq dawqmaeq-a le. Ngaq-euq tmq tiqjawr maqngae nya, aqjox noeqtaq nya, tmq noeqtaq nya nya. Haeq laer maeq aqyawf, mqtav mirkhanq-anr nae Miqyaer hawka lef nar, uqduq tanqnymr teu, uqduq tanqnymr tiqsiq nyiqsiq smrsiq laer aqdui ha lof gui mya lawr. Uqduq tanqnymr gar nar tiqsiq jav de, gar nar tiqsiq jav de laer lawr. Nar, aqda saqlor jav nar, Miqyaer-euq maeqshi bawduir lof-aer dur-eu jeq nga laer ngaeq-a laer yawf, tiqsiq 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 laer nar lawr, heugar Kalizaq mr heugar laer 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 lawr, heugar uqduq tanqnymr tiqsiq mirnae. Nar aqyawf heulof-aer bawduir lof dur nga laer aqyawf bawduir lawr, bawduir arsiq lof-aer heu tiqsiq tiqsiq laer mirnae uqduq tanqnymr lof bawduir nae aqyawf yawjeq majeq dawq ngaeq-aer nae maeq-a. Nar heugar aqjeq ngaeq-anr nga nar, aqyawf heulof guiqlanq dawq heulof maeq-a nar, aqyawf nymr aqyawf yaq gharduq, aqyawf yaq-eu baerjaev gharduq guiqlanq sharnaeq nmr-eu jeq nymr nae khoerngae yaq-anr nar, aqyawf aqli nyiq ghaq jawr-a lawr. Ngar aqyawf ngaq ha pular ngae aqyawf aqli nyiq ghaq khoer armyav arkhof byan ngar tiqghaq nar, aqda saqlor aer-eu ngar noeqtaq nya nya siq-aer lawr, nymr keuv tiqghaq nar ngaq khof, tiqghaq nar smr khof laer aer-a yawf. Ngaq khof smr khof jeq mae ngar maqnoeq laeq nar lawr, aqyuif nyir deuq. Nar, nar-aq laer noeq nya nga, arkhof tiq taef nae baerjaev sharnaeq nya laf laer lawr. Ngar jirteu nar maqhuiq lar khawf, aqda saqlor khoerngae nar guiqlanq dawqmaeq khoer lawr. Ngaq ha maqpur lar nae uqduq tanqnymr guiqlanq dawqmaeq khoer tsawrhaq lawr, uqduq tanqnymr byan-anr nae lafnyir paw nae yawf-anr nae narhaq deuq khawf jawr-a. Khoerngae beu aqda saqlor khoerngae nae tsawrmyanr dov mae. Nar, ngar lawr, ngar lafnyir nae jawr nae narhaq jeq khoerngae, arciv yawnyir mirnae khawf ngeur aqcawq-anr laer tanqtanr khawf ni uqduq tanqnymr maeqshi keuv maqle keuv nya mirnae, lafnyir jawr nae narhaq maqnga jeq aerkhawf ni noeq nya. Yawnyir ngae nae aqyawf yaq baerjaev gharduq guiqlanq sharnaeq luf-eu jeq, baerjaev Miqyaer nae laeqhmq taq-eu baerjaev-anr yanya ni, Miqyaer aryaq-anr dawq nya ni, yaqguq guq-ar nar ni maqmuiq garma ir ni laer aqyawf Miqyaer nae laeqhmq taq baerjaev ya ni guiqlanq sharnaeq luf-eu laer aer-a nymr nae. Nar ngaq khoer lawr, aqyawf yaq yawnyir teu nar tiv aqjox guiqlanq sharnaeq laer aer nga teu laer noeq law nya khoerngae-aq. Aerkhawf ni nymr-aq arlawq, nymr-eu gar, ngar yaerdawq kawq yoer nae gar yamr le ngae tiqjawr arlawq, aqyawf aqli nyiq ghaq, iqnan aqda saqlor-anr aqma nae shir nae guiqlanq shardawq Miqyaer narhaq naeqlaf-awr, aqyawf aqli nyiq ghaq Miqyaer-anr gaq-awr Miqyaer nae laeqhmq taq baerjaev bawma nae mr bardzaq dzeur mae. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, aqda aqma yamr-eu gar, aqpiq-anr yamr-eu gar, zaqdeuq arlawq yawqha oeqpaq ma deuq-anr Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae Miqyaer nae laeqhmq taq baerjaev-anr bi yamawf nar, aqda aqma deuq khawfni sarjax zif-eu lafkhoer guiqlanq yashar nga laer dzawgeuf ma. Nymr arlawq ngar yamiq tiq ghaq jawr ma laer aer ma lawr. Ngar ngaqbur-eu gharduq nymr nae guiqlanq sharcaw naeq nmr ma arlawq. Aqyawf daefzir huiqlar nae Miqyaer-anr dawqpae taq-awr Miqyaer-anr gaq-awr nae, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq baejaev-anr yanya ni laer lawq. Miqyaer-anr dawqpae taq lafkhoer aqjeq mr khawf Miqyaer dawqpae taq mrnya sharnya ni laer ngar nymr nae Miqyaer jawrgar guiqlanq sharnaeq luf ma arlawq, ngaqbur-eu gharduq. Teumirnae nymrcif hawnuq-eu aqda aqma maqaer arlawq, aqpiq aqbawr deuq maqaer, guiqlanq shar caw naeq-awq laer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Nar-eu gar nae Miqyaer lawq, Aqdaq jawrgar erbav sheuq-eu nae lar nar, Aqdaq erbav yamawr ngae, nuima tsaq-awr gaqdui dui-eu mae. Miqyaer lawq, Miqyaer aqjeq janrnaeq nga nar, Miqyaer Aqdaq hawr-eu erbav-anr bisheuq danqdzaq mae laer aertaq. Heu-aq mirtsaq khoertav nae oermr bar baebae-euq, sheuqdanq dzaq baebae-euq pov mae laer ghawq aertaq. Mirtsaq khoertav nae oermr bar baebae-awr sheuqdanq dzaq baebae-euq pov mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, iqnan nawq-eu daefzir arlawq, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu cawq povmawr-eu nar, nawr-aer mawr shawr-euq nar, Miqyaer maeqshi tsawrhaq maeqshi oermr bar-awq laer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Aqda aqma maqaer, saqlaq saqma yawqghaq navluf nuima tsaq-eu jeq pyeuf-eu. Hawr nae Miqyaer khawf nuima tsaq-eu mae arlawq. Teumirnae Miqyaer Aqdaq hawr erbav-anr bisheuq danqdzaq-euq lof-aer iqnan nawq-eu ngaq daefzir gawq aryamq tsaqlar nae Miqyaer nae laeqhmq taq-eu cawq, aryamq tsaqlar nar Miqyaer bisheuq danqdzaq nga. Teumirnae aqdui-aq Miqyaer aryamq-anr yadawq nya nga. Miqyaer nae laeqhmq taq-eu cawq ya-awr, Miqyaer aqyawf yawshaef khanqsaer dov-ar ni, oermr bar garkhawf ni Miqyaer gar mr nae oermr bar gharduq Miqyaer dawqtawvluf laeqhmq jir naeq nga arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq nawr daefzir aqjeq shaqyanq jeq keuvle khawf, nawr cawq sharbo gharduq aqjeq-anr khanqlanr luf nar khawf ni, Miqyaer nawq gharduq laeqhmq naeqtaq mae laer Miqyaer-anr nuima taq-awr Miqyaer nuijan anr-awq laer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer nae-aer nan-anr nae cawqcawq taf heu aqyuif huiq nga. Iqnan aqdui-aq Miqyaer nae-aer cawqcawq taf-eu maqjav nar, iqnan nawq baejaev khawf ni nawr aqsurghaq laer Miqyaer panmaeq naeq mawf khawf ni maqsiq nya nga. Hawr nae jawrduq jawryar Miqyaer nae-aer cawqcawq taf-eu jeq maqjav nar, nawr aqgar yajawr-eu aqgar ya ir-eu laer jawrduq jawryar khawf ni maqsiq duq nya nga. Yawqjawr navluf yawqha khar noeq khar lov lof-aer, jawrduq jawryar khawf yawqha khar noeq khar lov lof-aer caevpar, cawq khawf ni yawqha khar noeq lov lof yawqha geufmawf-eu ghaq-anr geuf heulof janr nar, tiqjawr arsaq maqsaq muiq nya nga aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae nymrcif arlawq, Miqyaer nae-aer cawqcawq taf heu aqyuif huiq jeq pyeuf nga. Aqjeq mirnae nar, Aqdaq hawr Erbav-anr Miqyaer bae saq nar-awr, Miqyaer nae yawqnan navluf nan-anr nae Aqdaq hawr Erbav-eu Miqyaer nae cawqcawq taf-eu ya. Miqyaer khawf ni Aqdaq hawr Erbav jawr mir oe-awr nae cawqcawq taf, aqyawfnyaf nae dawq ngaeqcawq, dawqcar khawf car, ghaq khawf bif, aqjox nya laer, sharnoeq saer aqyuif aqnyir deuq, Eqdeq yarkhawr Miqyaer Sanqpaq Yeqsur yawshawr saflar Aqdaq hawr Erbav-or cawqcawq taf. Arnavni muiq-eu noeq noeq taef khawf ni laqkhaq caer nuisar of-eu jeq. Iqnan nawq ngaq daefzir Miqyaer nae-aer nan-anr nae cawqcawq taf-eu jeq laer aer nar, tiq, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu, nyiq, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr gui-awr jajiq jif-eu hawr nae, smr, Miqyaer-anr jaceuq-eu, aqgeu ghae lawr khawf ni, nawr laqkhaq caer nuisar of-eu jeq, gardzaq garkawv lafkhoer khawf ni, nawr laqkhaq caer nuisar of-eu jeq Miqyaer-anr jaceuq, Miqyaer nae cawqcawq taf. Gardzaq garkawv dui aqdui ha-anr ghaqlar maqngeur. Laqkhaq caer jeq nae gardzaq garkawv-anr ghaqler-eu, aqjeq mirnae laqkhaq tiq caer gardzaq garkawv ghaqler nya nga nar, Miqyaer nae-aer cawqcawq taf-eu jav mirnae, nuisar-eu sanqpaq, laqkhaq caer-eu sanqpaq, aqdui ha lafkhoer dzoeqluf-anr sheuqhae naeq mirnae. Aerkhawf ni cawqcawq taf teu maqjav nar, uqshoe lafdaf paw jawrduq hawr-eu cawq teu-aq, maqduq nga. Miqyaer nae cawqcawq taf maqjav nar. Teumirnae ghaq bifmawf nya arlawq. Nan-anr nae Miqyaer nae-aer cawqcawq taf-awr Miqyaer lafkhoer ghaq yur-awq laer, Miqyaer lafkhoer ghaq yur-awr Miqyaer nae cawqcawq taf nar, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jawrduq jawr-ar khawf siqduq nya lar-awr, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu cawq khawf siqduq nya laer arsaq saq-aer ngae, Miqyaer yawshaef khanqsaer ni dovlar ni, nawr ngar yawdaef daef nya mae laer khawf ni ghaq bifmawf mya arlawq. Teumirnae iqnan arlawq nymrcif laqkhaq, Eqdeq yarkmr-eu lafkhoer nae dzawgeuf-eu jeq arlawq, Eqdeq yarkmr garkawv-anr nae dzawgeuf-eu jeq. Mirtsaq, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae-eu uqtaf, tsawrhaqzaq mawf-eu jeq jawrduq gar mr-eu jeq hawr-eu cawq bif-awr yawmuiq-aer bosav-euq mae. Miqyaer nae-aer cawqcawq taf-awq. Miqyaer iqnan Aqdaq hawr Erbav-anr bae ghaq nar, Miqyaer jawrduq jawr-ar khawf laeqhmq naeq-awr, cawq khawf laeqhmq naeq-eu uqtaf, Miqyaer yawmuir paq-aer loq-eu jeq dawqtawvluf bosav naeqlaf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae lawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, ghaq bifmawf mir iqnan nawq ngaq daefzir Miqyaer yawqjeq navluf siqnya-awr, nawr ngar aqjeq loq nga laer siqnya-eu uqtaf, nawr ngar maeqhu paw aqjeq yapyeuf lar-eu, aqgar ya ir, aqgar ya jawr, aqjeq yaghae dawqtawvluf Miqyaer laeqhmq taq jir taq-awr, Miqyaer aqlaf khoer jav nga laer ghaq bifmawf mya lawq. Teumirnae aqdui ha Miqyaer lafkhoer ghaq yur-awr, Miqyaer lafkhoer jawr, Miqyaer lafkhoer yawqjeq navluf Miqyaer laeqhmq taq-eu aqjox siqnya lar nga nar, Miqyaer nae cawqcawq taf nae mq nar maqsiq duq lar nga lawq. Teumirnae Aqdaq hawr Irbav nan-anr nae Miqyaer nae cawqcawq taf, Miqyaer nae ngaeqcawq ir lar mrshar yawqjeq navluf Miqyaer nae dawq, Miqyaer dawqpae taq mrshar-euq mirnae, iqnan nawq ngaq daefzir khawfni arlawq, aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer nae cawqcawq taf nar, Miqyaer nae nawr yawqnan navluf arlawq jaceuq, Miqyaer-anr guiqlanq huiqkhof nar, nawr ngaq daefzir nuisar of laqkhaq caer jeq tiqbyan tiqlof jav mae laer, tiqbyan tiqlof Miqyaer bifnaeq laf taef-a laer ghaq bifmawf mya arlawq. Aqyuif aqnyir deuq, teumirnae nymrcif nar arlawq, Eqdeq yarkmr-euq garkawv-anr nae, garkawv heu nyiq jeq arlawq, jawrduq hawr cawq anae yawnymr nymr laer aqdui ha cawgeuf ma arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, nymrcif hawnaeq laf aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khawfni guiqlanq huiqma arlawq. Iqnan Eqdeq yarkmr-euq garkawv-anr nae jawrgeuf mae laer noeqtmq ma arlawq. Hawr nae heu navmaqtser ghovshaw mawf nar khawfni arlawq, yaerbof Miqyaer nae aryamq yur-anr geu nar Miqyaer heu navmaqtser yaftaq jeq aqyuif aqnyir khawfni panmaeq naeq lur laer ghaq bi jeq pyeuf ma. Teumirnae arlawq, nymrcif ghaq yur-eu nar heugar arsaq saq mar de arlawq. Aqyuif aqnyir deuq, nymrcif nar ngaq naeq-aer yamawr joer nga arlawq. Aqkar jawr khawfni, aqkar jawr-anr jawrnan nan khawfni naqliq siqlaf-anr, uqcif paw naqliq siqlaf nae yaeqlaf-anr keuvni ngaq naeq-aer mawr joer-awr, ngaq naeq-aer mawr joer ghaq nar aqnyir saqlaq aqsur naeq-aer yamawr joer mae arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, nymrcif nar ngaq naeq-aer mawr joer-awr, nyirsawq ciq, nyirsawq jawrjawr tiqnan nan nan-anr paw nar saqlaq arsanq arlawq, saqlaq dzardzaq aryamq 12 laf-awr nae 1 laf keuv jav mae arlawq. Hawr nae nyirsawq uqcif, nyirsawq cif nar khawfni aqnyir saqlaq daqyeq lar hawr aqnyir saqlaq maqaer deuq naeq-aer yamawr joer mae arlawq. Naqliq siqlaf-anr nae naqliq ghoeq laf-anr keuvni arlawq, aqyawfnyaf naeq-aer yamawr joer mae, aqyawfnyaf naeq-aer, aqyawfnyaf aryamq pyeuf mirnae aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khawfni lar-anr nae hawr nae lar-anr nae ghaq bifnaeq laf-awq laer khawfni shar jeq pyeuf ma arlawq. Jawrnan jawrnyiq mir ngae mirnae yaerdawq nar shardawq ghoe aryamq jav mae arlawq. Hawr nae jawrnan jawrsmq nan ngae mirnae saqlaq arsanq yaerdawq kawq-eu tif arlawq, parduq teugar nae ghaq bif jav-awr, jawrnan jawr oeq mir ngae mirnae-awq ni Miqyaer ghoer mr-eu yamq jav mae arlawq. Hawr nae jawrnan ngae nan nar khawfni aqda saqlor guiqlanq dawq maeq arlawq. Jawrnan ngae nan tiqkawv lof car ja caw tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawq narhaq-awr nae ghaq yur aryamq naqliq 10 laf nae 12 laf khawf jav mae laer ghaq bifmawf jeq pyeuf ma arlawq. သမ္မာမိတ်ဆွေများအားလုံးကို ဒီညအစီအစဉ်မှာ ပါဝင်တဲ့သူ တစ်ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့ ကျွန်မနဲ့ ဒီညတော့ နှုတ်ကပတ်တော်က ဒီမှာပဲ အဆုံးသတ်မှာ ဖြစ်ပါတယ်။ နောက်တစ်ပတ်မှာလည်း ပြန်လည်တွေ့ဆုံမယ်၊ ပြန်လည်တွေ့ဖို့လည်း မျှော်လင့်ပါတယ်လို့။ ပြီးတော့ မနက်ဖြန်ဆိုရင် 12 နာရီ 1 နာရီ နေ့လယ်ပိုင်း ဆရာအဆောင်ရဲ့ နှုတ်ကပတ်တော်နဲ့ အစီအစဉ်ရှိပါတယ်။ ပြီးတော့ မနက်ဖြန်ည 7 နာရီနဲ့ 9 နာရီထိ မောင်လေးဆရာ ဒိုင်လာနဲ့ ညီမလေးဆရာမအဒိုနဲ့ နှုတ်ကပတ်တော်ဝင်တဲ့ချိန် သူက ခွန်အားယူဖို့ ဖြစ်ပါတယ်။ ပြီးတော့ အင်္ဂါညလည်း ရဲတော်နာ စတာကို အချိန်ရှိပါတယ်။ ပြီးတော့ ဗုဒ္ဓဟူးနေ့ညလည်း ရဲတော်ခေါ်တီ အချိန်ရှိပါတယ်။ ပြီးတော့ ကြာသပတေးည လူငယ်အစီအစဉ်လည်း ရှိပါတယ်လို့။ ပြီးတော့ တနင်္ဂနွေနေ့ 10 နာရီနဲ့ 12 နာရီအထိ ကျမတို့အတူတကွ ချီးမွမ်းပြီးတော့မှ နှုတ်ကပတ်တော်အတူတကွ ခံယူဖို့ ဖြစ်ပါတယ်လို့။ တစ်ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့။ ဒီညအစီအစဉ် အစပြီးတော့မှ အလယ်အဆုံးတိုင် ကြည့်ပေးတဲ့သူ တစ်ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့ ပြောချင်ပါတယ်။ အစီအစဉ်တစ်ခုစီတိုင်းကို ကြည့်ပြီးတော့မှ ခွန်အားပေးတဲ့သူတွေအတွက်လည်း သူတွေကိုလည်း ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့။ Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma de. Nymrcif cantae nae hawnaeq laf-eu yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqma. Ngar comment tiqpov haw-a de. Hawluf ma de saqlaq ma-awr, guiqlanq huiqma de. Hawluf ma de saqlaq ma-awr laer bof khof naeqlaf khawf guiqlanq huiqma de. Narhaq luf ma de saqlaq ma-awr laer khawfni bof khof naeqlaf-eu guiqlanq huiqma de. Aemae laer aernaeq laf-eu deuq khawf jawr nga arlawr. Nymrcif 28 ghaq byan nga arlawr. Nymrcif garjawr nae hawnaeq laf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma de. Guiqlanq huiqma arlawr. ဒီည ကြည့်ပေးတဲ့သူ တစ်ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့ ပြောချင်ပါတယ်။ Guiqlanq sharcaw-eu jeq aqkar nar bofnaeq laf nya mae. Aqyuif nyir deuq de, arsaq saq-aer ngae tiqkawv lof guiqlanq shar ma arlawq aqduimaf. Aerkhawf ni nymrcif aqma bof laf khawf ni ngar yawnymr nymr laer guiqlanq shar ma arlawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Nymrcif aryamq khawf ni muiq aryamq parya-awr nae, Miqyaer-or, Eqdeq yarkur garkawv nae tafler nae ngaq ha maf yajawr sawr-eu guiqlanq huiqma. Jawrduq hawr-eu cawq garkawv nae tafler-awr nae ngaq ha maf myavpov jawrduq jawryar heu maqdur mardur ghae deuq jawr nar khawf ni, Miqyaer-or, nawq tersar gaqnya-awr narhaq nya-awr nae nawq nae laeqhmq taq jawrduq ya jawr nyani nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf uqtaf, cawq gharduq yawqha baerjaev gharduq noeqshaq khanqlanr duqduq jawr nar khawf ni, Miqyaer-or, nawq aryamq-anr dawq-awr nae, nawr aryamq tsaqlar ngae cawq baerjaev khawf laeqhmq naeq mae laer jan ma. Teumirnae Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Nymrcif aryamq heu danqbae gheurcae arsaq saq ngae keuvni nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf mirnae khawf guiqlanq ma laer dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma arlawq, aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de. Nymr, arsaq saq-ir ma arlawq, arsaq saq-ir gharduq dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae nymrcif nar, heugar ngaq naeq-aer mawrjoer arsaq saq ma de arlawq, aqkar jawr par mawrjoer ma laer khawf kurcawq jeq pyeuf ma arlawq. Miqyaer ngaq-anr bosav-awr nae laer dawqcar tiqbymr tiqkawv lof-aer sharlar-eu ma. Miqyaer ngaq-anr bosav-awr nae, gaq-eu jeq bisuiq